Rusland Ukrainemut saassussinera aallartimmat kalaaleqatitta ilaata Kievimi najugallip qanimut saassussineq misigaa. Vi vågnede ved de store brag, der var. Qaarpallannerit annertuut itissutigaagut isumannaatsumullu toqqorluta. Kievimi innuttaasut amerlanerpaat piareersimapput, ininut qimaaffissianukarput, nerisassaqarlutik imigassaqarlutillu piareersimareerpummi. Johan Høegh Hansen ukiut marluk kingulliit Kievimi najugaqareerpoq. Ukrainemiumik arnaateqarpoq suliffeqarlunilu. Ukrainemullu Ruslandip saassussinera piareersimaffigigaluarlugu tujorminarnerarpaa. Det var jo frygteligt, fordi vi har jo aldrig troet på det. Ersinarluinnarpoq, upperisimanngikkaluarparput taama pisoqarnissaa piareersimaffigiinnarluguli. Sakkutuutut danskit illersornissaqarfianiillunga sorsuuttunut Bosniami Afghanistanimilu qaartartumeerinerit misigereernikuugaluarpakka, taamaakkaluartoq Kievimi missilit raketsit timmisartumiillu qaartartumeerisoqarmat annilaarnaqaaq. Sakkuannerillu Kievimut qanillimmata tallimanngornermi ullaakkut qimaassallutik aalajangerput. Johannip arnaatini ilaqutaalu danskit tallimat allat ilagalugit katillutik 14-iullutik Rumæniap tungaanut biilerlutik qimaapput. Ullut marluk ingerlaneranni akunneri 33 1000 kilometerit missaannik isorartutigisoq ingerlaarpaat. Maannalu Karpatiskip qaqqarsuinik taaneqartartut ilaanni illoqarfimmi isumannaatsumi qasuersaarput. Og det har været en stressfuld og Uippakajaarnarlunilu eqqarsartaatsikkut assorornaqaaq. Suli ingerlaarnerput naammassinngilaq, Rumæniami killeqarfianut 30 kilometerisut ungasitsigisumiippugut. Aqutaa uippallernaqisoq ingerlaffigereerlugu ullut marlungajaat eqqissisarnissamut qasuersaarnissamullu atussallugit aalajangernikuuvugut. Timikkummi eqqarsartaatsikkullu suli qasoqqaqigatta. Rumæniamut aqagu ullaap tungaa ingerlaqqissallutik pilersaaruteqarput. Taamaalillunilu danskit ukrainermiullu ingerlaqataasut Rumæniamut apuutissavaat. Danskillu Danmarkimut ingerlaqqinnissaat isumagereersimallugu Johannip oqaluttuaraa. Johannilu Ukrainemiiginnassalluni aalajangerpoq. Naak sakkutuutut misilittagaqaraluarluni sakkuattunut peqataassanngilaq. Jeg kommer ikke selv til at være involveret i direkte kampe. Meeqqakka akisussaaffigigakkit sakkuannernut toqqaannartumik peqataassananga neriorsornikuuakka. Taakku Danmarkimi najugaqarput. Sakkuannermut peqataassanngilanga, inuilli ikiortariallit ikiorlugit peqataaffigissavara. Sumiiffinnilu isumannanngitsillugu maani nunamiiginnarallassaanga.